Ngaha, sinshobora kugusiga ngaha, kubera yuko hamwe notanga shika muhira nkibuka yuko hari umuntu yari akeneye ubufasha bwanje sindabumuha, ishusho yawe yohora mu maso yanje. Ndakwinginze, nyemerera. Nese urashaka kumfasha? Ndashaka kugufasha. Uze tujyane muhira. Nzogerageza mu bushobozi bwanje bukeya, nzogerageza kugufasha ikintu cyose. Gutinda umwana avutse, ndabizi neza umwana niyavuka uzoca utaha muhira. Nta muntu n'umwe ashobora kwanka umwana. Ndazi n'abavyeyi bazocisha make, kuko nta nda bazoba babona umwana, kandi nta muvyeyi ashobora kwanka umwana. Ndakwingize, emera emera tujane pe. Imana ikumbera umugisha. Humura, we humura. Ntabwo nari nzi ko aba abantu beza. Oya, humura, humura, sibyo? Reka kurira, reka kurira, reka tujane. Imana Reka ikumbera ndagutwaza. umugisha. Humura, erega ibihe birahinduka, bino bihe birahinduka. Oya, oya. Ndakuvumye. Oya, reka, oya, reka kumuvuma, reka kumuvuma ahubwo.